dibendo-bendo, dinde taruk sea-sea. Cek. Nah, gitu loh. Tabe' kipadolo tongkon tama te tarampak dipamasangka, dipasang tinti rante kalua'. Siman kipomi bolong. Te mai to naulang rara' makamban naperenden bulanni bukutang sua' sa'de pere mai bukutang sipeaderang. Lako makalimang da sikumpangan. Iaraka natibuak tengko lan mai te tangngana tondok, tu bulaan tasak lan mai te una'na malipu ditarik te inde tondok disali sangka'. Daenan ditande bisara. Iamo nanai bendan merrambua pinna kabotoan kulla' tu nannang sangka'na kalambunan allo. Tiumba pantaranakna padang di Rantetayo. Tondok diporandan bulan dipobarangkang bulanna pandan matarik allo. Ammi sikutana massola nasang to misikuan angga maere' kumua talao sipakatana torro angga taruk bulanna inde simbolong manik. Talao nakikua tabe' tiampalle rara'mokomi tama lan te barung-barung dipamadatu siman tilekko bulan makalima'na te mai to ma'kaponanna o angganna te mai anak natampa gayang makalima'na te mai bingsu nakombong. Kikua tabe' tatongkon marampa'mo diong te ballaran ampa'na pote dibolong. Siman taun isung makarimman diong te rantean tuyunna kabotoan kulla'. Belanna dipatorro manassa ballaran ampa'na pote dibolong diong te ma'allo totemo. Iya. Tabe' pa sisina susi.